Beko adik nyusul di belakang. Adik Calia Mbak kayak udah jatuh. Iya. Iya. Nan kuria Ramayang Taduang. Kinantan ayam aduan. Awas iyo tijo jantuang. Nah lain tidak kita hiraukan. Ande yo lah itu. Iya. Iya. Kisah Babang Cadet. Denai marekan dia. Marekan denai sutokan. Oh, denai suaso dia. Suaso denai amekan. Hati denai kaba ajuo. Hati denai kaba ajuo. Denai karena loyang dia. Tapi denai sayang juga. Oh, dagang tak buang koma dia oi. Tapi denai cinta juga. Hati denai kaba ajuo. Hati denai kaba ajuo. Sisa jua dia. Iya udah. Iya. Aku cangguang di. Kita canggu. Tumpang kurang dak punya. Nang kuria arang bayang tahajuang. Kinantan ayam aduan. Sa iyo hati jo jantuang. Nan lain denai haramkan. Karena loyang dia oi. Tapi denai sayang juga. Oh, dagang tak buang dia oi. Tapi denai cinta juga. Hati den kanai kaba ajuo. Hati den kanai kaba ajuo. Kalau lati nak kanai udah. Dah dapat akal dah dia. Dapat akal udah. Susah. Susah. Apa nak susah? Siang tak lalu. Malam. Batanggang. Iya. Jadi boleh dah. Iya deh mami kian dah. Dia surang. Ande mami, yo boleh dia surang. Yo boleh dia surang. Yo mana dia surang? Lai kecil. Kalau indah bah. Kalau indah tokok sudah di koma. Ande. Hey. Iya. Allah biasa. Nan atata sisa jua dia. Ande udah. Ande. Aku cangguang di. Kita kecangguan. Katumpang bana monyoriko. Ande. Nan kuria arang banyak tahaduang. Kinantan ayam aduan. Sa iyo hati jo jantuang. Nan lain denai haramkan. Sekali lagi. Denai marekan dia. Marekan denai sutokan. Denai suaso dia. Suaso denai amekan. Hati den kanai kaba ajuo. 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 Kelalakan itu mana dia? Alakan ayati jo jantuang udah. Lain tak kita iyokan. Tak kita iyokan. Tak kita hiraukan. Tak kita hiraukan. Apa kata dunia? Apa kata dunia? Biarkan saja. Tuan. Yang penting jangan ada dusta di antara kita. Itulah nyo Pak Bol.